Areng basah, areng basah. Imas, Tuh, kan ada yang mau beli. Maaf, Mbak, arengnya basah. Lah, kok areng basah dijual? Nggak apa-apa, ini dijualnya setengah harga kok. Lah, daripada beli areng basah, mendingan aja pakai kompor gas dah. Lah, itu ada kompor gas. Ngapa beli areng? Lah, suka-suka saya lah. Kompor Nyak! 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 Lihat nih, Imas bawa apa? Wah, kamu dapat dari mana? Dari hutan, kakinya luka. Ya udah, cepet kamu obatin ya. Terus kamu kasih makan, di dapur ada wortel. Iya. Oh iya, jangan lupa ya sisain buat Bang Ali. Iya, Nyak. Set dah. Dikasih wortel bekas kelinci. Ya, kesian. Makan sayuran bekas kelinci. Diem lu. Mending gua makan wortel daripada lu makan temen. Pergi lu. Udah, walaupun kita orang susah, punya makanan yang bisa dibagi, kita harus tetap berbagi. Nyak, nanti kelincinya boleh ya tidur bareng sama aku? Boleh. Rawat tuh yang benar. Nanti kalau kamu udah gemuk, aku bikin lauk makananku. Hehehe. Jangan pernah nyentuh kelinciku. Galak amat. Cici, Aye pengen banget dah sembuhin Mia sahabat Aye. Aye kasihan sama Mia, tubuhnya penuh bulu gitu, kayak sunggokong. Imas, tidur. Udah malam. Iya, Nyak. Aye lagi kepikiran sama Mia. Ngapain sih mikirin orang lain? Mikirin hidup sendiri aja susah. Abang jangan gitu, kagak ada pedulinya sama sekali. Nyak babenya aja begitu sama kita. Kagak ada baik-baiknya. Bukan berarti orang kagak baik sama kita, kita kagak baik sama mereka. Udah deh, pada tidur. Jangan lupa baca doa ya. Iya. Arang-arang, arang bermutu. Beli satu dapat satu, beli dua dapat dua, beli tiga juga dapat tiga. Aduh, capek. Dari pagi belum laku. Ya Tuhan, semoga dagangan ayah habis supaya ayah bisa membeli obat untuk Nyak. Imas, Imas, Imas. Woi, Imas. Imas, Imas, Imas. Woi, Imas. Peri? Kamu peri biru ya? Tergantung sih. Kalau aku pakai baju warna biru, aku disebut peri biru. Tapi kalau aku pakai baju warna kuning ya aku disebut peri kuning. Aku juga peri. Peri apa? Prihatin. Peri cantik sekali. Sepatunya gaul lagi. Beli di mana? Oh, ini aku waktu jalan-jalan ke Korea. Belinya di sana? Enggak, di Mangga 2. Oh iya, aku mau kasih hadiah untuk kamu. Karena kamu anak baik, kamu telah menolong kelinci aku. Kelinci? Kelinci yang ada di rumah kamu itu kelinci aku. Aku mau dikasih hadiah apa? Voucher belanja? Tiket pesawat? Apa itu, Pri? Ini adalah arang emas. Arang emas? Iya, tapi itu bukan arang emas biasa. Gunanya kalau arang itu diusapkan ke wajah, wajah kita akan cantik. Maksudnya? Tapi kalau arang itu diusapkan ke rambut, rambut kita akan berkilau seperti iklan sampo. Arang itu bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit. Berarti ibuku bisa sembuh dong. Yang penting kamu berdoa. Terima kasih, Peri. Ya udah, aku mau pergi dulu ya. Peri mau kemana? Mau ke Mangga 2 lagi, shopping-shopping. Peri! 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 Si Mas lagi molor. Iya. Woi! Kembalikan! Kembalikan! Woi, gak usah gangguin adik ayah. Kembalikan! Kembalikan! Sarangku! Sarangku! Kenapa? Si Dava sama anak-anak nyeburin arang aye, Bang. Wah, bener-bener minta jari gara-gara nih anak. Minta dihajar tuh anak. Bang. Udah, Bang, nggak usah berantem. Itu kan teman abang juga. Tapi kalau udah gituin adek aye, kagak ada tuh istilah teman. Aye seneng banget dibelain sama abang. Ternyata abang sayangnya sama adiknya. Yaudah, abang ambilin tuh arangnya. Cepetan ambilin, katanya sayang sama adiknya. Sayang sih sayang, tapi nggak gini juga dong. Udah cepetan. Aduh. Abang, gimana nih? Arang kita udah basah. Arang basah, arang basah. Imas, Tuh, kan ada yang mau beli. Maaf, Mbak. Arangnya basah. Lah, kok arang basah dijual? Nggak apa-apa, ini dijualnya setengah harga kok. Lah, daripada beli arang basah, mendingan aja pakai kompor gas dah. Lah, itu ada kompor gas. Ngapa beli arang? Lah, suka-suka saya lah. Kompor-kompor saya. Mau kompornya saya arengin, arangnya saya kasih gas. Suka-suka saya. Iya juga ya. Ya udah, yuk kita pulang. Ali, Apa? jual beli odong-odong aja biar cepet kaya. Stres. Gue tambah kaya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak-anak minyak udah pada pulang. Kenapa ya mukanya ditekuk? Nyak. Apa? Untungnya. Kenapa? Ayah minta maaf, ayah nggak bisa beliin obat untuk Nyak. Kagak apa-apa, Imas. Itu tuh, gara-gara temennya Bang Ali tuh, bandel banget. Masa keranjang arang Imas dicebur ke sungai? Iya sih, Nyak. Itu temen-temennya Ayah. Tapi dalam hal ini, Ayah kagak ikut-ikutan. Ya udah, maafin aja tuh anak-anak. Tapi kenapa harus dimaafin, Nyak? Justru dengan memaafkan, kamu lebih mulia dari mereka. Nah, jangan lupa kamu doakan yang baik-baik ya. Iya, Nyak. Semoga anak-anak itu nggak nakal lagi. Amin. Ya udah, yuk kita jemur tuh arang. Iya, Nyak. Ali, yuk kalau mau makan itu udah Nyak bikinin makanan. Iya, Nyak. Asik, makan lagi nih. Imas, apa ini? Arang emas. Nyak, ini arang emas, Nyak. Emas? Waduh. Arang emas? Iya, Nyak. Apaan tuh yang emas-emas? Kita jual aja, Nyak. Ali udah bosen jadi orang miskin terus. Apaan sih? Jadi gini, Nyak. Tadi ayah mimpi ketemu sama peri. Dan peri itu kasih arang emas ini ke ayah. Ternyata beneran. Terus tuh peri bilang apa? Katanya sih arang ini bisa jadi obat. Obat? Ya udah, kenapa lu nggak coba buatnya aja? Nya udah nggak sabar nih pengen sembuh. Ya udah. Iya, Nya, sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana, Nya? Imas, dadanya nggak sakit lagi. Alhamdulillah. Nggak sesak napas lagi. Alhamdulillah. Cius, Nya. Heeh. Nya mau kelihatan muda kagak? Emang bisa? Kagak, udah kalau udah tua, tua aja. Oh iya, Nya. Berarti Ayah bisa ngobatin Mia pakai ini dong? Di bagus tuh. Idenya, boleh ya? Nya, jadi nggak dijual? No way. Please. Gimana, Nya? Iya, boleh. Yeay!